Bienvenidos, bienvenidas a Comité del Sueño, un podcast de Calme Simple. Hoy tenemos a Sebastián López. Hola, Sebas. Hola, ¿cómo estás, ¿Cómo José? estás? ¿Todo bien y vos? Muy bien, por suerte. Me alegro. Bueno, vamos a hablar de ronquidos y de cómo afectan en la vida social también, ¿no? Como poniendo un poco el foco ahí. Pero antes, te voy a pedir, por favor, que me digas cómo despertaste hoy. Me desperté muy bien. Todos los días intento cuidar mi sueño e intento despertarme bien, valorando los beneficios del mismo. Y hoy fue un buen día. Hoy fue un buen día. Bueno, me alegro Gracias. por eso. Y ahora que porfa hagas una breve introducción sobre vos, sobre tu profesión. Bueno, yo soy Sebastián López, soy médico, otorrinolaringólogo y dentro de eso me dedico a hacer medicina del sueño, puntualmente los trastornos respiratorios del sueño, que son más conocidos como los ronquidos y las apneas del sueño. Es un tema que me interesó hace un montón de tiempo y me fui formando de diferentes formas y hoy actualmente me dedico casi el 100% de mi actividad laboral a los trastornos respiratorios del sueño. Bien, y para ya arrancar de lleno con la temática del día, ¿nos contás qué son los ronquidos y cómo se producen? Mira, los ronquidos básicamente es un ruido que se produce por una obstrucción de la vía aérea superior, entendiendo la vía aérea superior desde la nariz hasta la laringe. Hay algo en este recorrido que está obstruido y hace que el flujo de aire sea un poco más turbulento y genere un ruido. Eso básicamente es lo que son los ronquidos. ¿Y cuándo empezamos a roncar? Podemos empezar desde el nacimiento y podemos roncar durante toda la vida. Entonces, por eso es importante que es una patología que se puede dar a lo largo de todo el trayecto de nuestra historia. Entonces, es muy importante que las podemos como escoriar, que la tengamos presente y que entendamos que no solo es algo jocoso o puede ser un problema social, sino que este ronquido también puede estar asociado a un montón de problemas de salud que nos van a afectar nuestra calidad de vida y nuestra salud. ¿Un bebé, por ejemplo, puede llegar a roncar? Un bebé puede roncar. Tiene diferentes motivos del cual un bebé puede roncar. Puede ser porque tenga cornetes en la nariz grande, puede ser porque tenga adenoides, que son como lo que nos decían antes de chiquito, las carnes crecidas atrás de la nariz grande, que tenga amígdalas grandes, que tenga una laringomalacia, que son esos bebés que hacen como un ruidito de chancho. Bueno, eso son obstrucciones laringias que son causas de ronquido. Y este ronquido puede o no estar asociado a apneas. En los chicos puede o no estar asociado a mal crecimiento, a malnutrición, a un montón de factores que van afectando la calidad de nuestros hijos. Y yéndonos todavía mucho más lejos, el humano, ¿cuándo empezó a roncar? ¿Cómo es que el humano...? Y el ronquido es como nuestra talón de Aquiles desde la evolución, desde la filogenética, desde que vamos de ser cuadrúpedos a la bipedestación y esta evolución que tiene el cráneo hacia atrás, la laringe hacia abajo, esto que nos da la posibilidad de poder hablar con un yoides descendido, una laringe despegada de la lengua, son todos factores que nos predisponen a roncar. ¿Por qué? Porque de repente tenemos una vía aérea o una garganta, ¿sí?, que es un tubo largo, que es un tubo muscular, que no está agarrado por estructura ósea, y ese tubo hace que sea mucho más colapsable. Ese colapso hace que en general pueda vibrar y generar ronquido, o que se pueda obstruir y generar una apnea del sueño. O sea que el aprender a hablar, que el humano haya aprendido a hablar, también hizo que empecemos a roncar. Exacto. ¿Está bien? Como más sí, o menos más por o menos ahí. puede ser, sí, Okay. en nuestro desarrollo. Bueno, un poco esto que ya más o menos nos lo respondiste, pero es sobre la edad, como a qué edad empezamos a roncar. Como nos dijiste antes, roncar puede ser en cualquier edad, pero hay una edad como más común en la que se presente. Depende un poco también el sexo, ¿sí? Los hombres en general, como tenemos un cuello un poco más largo, tenemos tejidos más redundantes a nivel de estas estructuras, tenemos más posibilidades de roncar que las mujeres. Estas posibilidades más o menos se empieza a equiparar cuando la mujer entra en la menopausia, básicamente por esta depresión de estrógenos. Esto hace que tengamos más pérdida del tono muscular, que haya una alteración en la reabsorción de agua o que haya una alteración en el metabolismo y el equilibrio del peso. Entonces ahí, después de la menopausia, la probabilidad de roncar entre hombres y mujeres es exactamente igual. Antes, siempre los varones tenemos más chance de roncar.
Más allá de la edad o de cuestiones hormonales, factores externos como por ejemplo, no sé, fumar, ¿cuáles son los factores que... Hay un montón de factores como sociales, digamos, que atentan contra el ronquido. El fumar es uno, ya sea tabaco, ya sea marihuana. Otro es las alteraciones del peso o los no cuidados del peso y el exceso de peso. Por ejemplo, las obstrucciones nasales, como la rinitis, los desvíos del tabique, la poliposis nasal. Tenemos otros factores como tomar alcohol de noche, que nos van a favorecer obstruirnos más y roncar más. Algunos hábitos o malos hábitos que nosotros decimos de higiene del sueño, que por ejemplo comer e irte a dormir automáticamente, eso va a hacer que nos obstruyamos más. El tomar medicación sin receta médica o sin indicación médica, Ok. sobre todo de psicotrópicos, que pueden ser por ejemplo la benzodiazepina, que nos fomentan a obstruirnos un poco más. Ok. Y en relación a los niños, pero no me refiero solo a los bebés, que un poco hablamos recién, porque creo que cuando se trata de un bebé quizás es más, entre comillas, normal, que duerma, por ejemplo, en la habitación del padre o la madre. Entonces ahí creo que si vos ves ciertos síntomas, como que es más fácil darte cuenta de que ese bebé no está durmiendo bien o, por ejemplo, que ronca. Pero en cuanto a los chicos, ya durmiendo en otra habitación, los niños, ¿Qué síntomas podemos adolescentes, tener? ¿qué síntomas Hay, claro, cómo te das cuenta hay de muchas que... cosas que nos pueden hacer inducir que los chicos están roncando. Una, que esté todo el tiempo con la boca abierta, ¿sí? Que tenga el labio superior que esté como evertido, como levantadito para arriba, Ok. que tenga ojeras, que tenga una cara flaca y larga, que el chico, en vez de estar cansado, que sea hiperkinético, que se esté moviendo todo el tiempo, que le cueste concentrarse. Son todos algunos factores, o por ejemplo, chicos tipos de 5 o 6 años que todavía se siguen haciendo pis en la cama. Son todas banderas rojas que nos hace pensar que ese chico tiene una alteración del sueño, y la principal alteración del sueño en la edad pediátrica son los trastornos respiratorios del sueño. ¿Y se puede ir para siempre el ronquido? Sí, se puede ir para siempre. Tenemos que tener en cuenta que eso también va a depender un poco de la edad. En los chicos siempre es mucho más fácil y es importantísimo tratarlos al ronquido de los chicos, porque eso nos va a hacer que el chico crezca de una forma sana, ¿sí? Ya sea no sanos solo desde lo neurobiológico, sino desde el desarrollo del macizo craneofacial, del desarrollo de los senos paranasales, desde el aprendizaje, desde la neuromodulación, de un montón de cosas que el chico nos va a nacer bien. En la vida adulta tenemos que tener en cuenta que es una patología que es dinámica, ¿sí? Entonces, como por momentos podemos tratar el ronquido y se puede ir, en otros momentos tenemos que tener atento que este ronquido no vuelva, porque va a ir cambiando nuestra estructura del sueño a medida que va pasando el tiempo. Yo siempre digo, no somos la misma persona a los 20 años, a los 30, a los 40 y a los 50, y todo eso que nos va pasando desde lo físico también nos va pasando en nuestros problemas del sueño. Entonces, capaz que a los 20 no roncamos, a los 30 tampoco, a los 40 nos eximimos un poco de peso y empezamos a roncar, a los 50, pasados los 50, las mujeres están en menopausia y empezaron a roncar que antes no roncaban. Entonces, es una patología que va a ser dinámica. Que aparezca el ronquido, podemos tratarlo de diferentes formas, porque hoy existen diferentes tipos de tratamiento, pero lo importante es que siempre controlarlo, para que no vuelva a aparecer a lo largo del tiempo. Ok. Entonces, también si se trata como más rápidamente, se puede llegar a solucionar en algún punto más rápido, como en más perdón, en más temprana edad, Exacto. se trata en más temprana edad. Exacto. Aparte, si vos lo solucionás, por ejemplo, de chico, capaz que de grande no lo tiene al problema respiratorio, ¿me entendés? Por eso es importante escorearlo a todo tipo de edades. En cualquier edad, o vos si sentís que alguien está haciendo ruido para dormir, que tiene la boca abierta, tiene la nariz tapada, ¿me entendés? O que está cansado durante todo el día, es importante que alguien estudie qué está pasando con ese sueño, y si detectamos un trastorno respiratorio, tratarlo. Y tratar no solo el trastorno per se como una causa única, sino tratar todo lo que rodea ese trastorno y hacer un cambio de hábitos de vida. Tenemos que entender que el sueño va a ser transversal a lo largo de nuestra vida. Entonces, los únicos que vamos a poder cuidar el sueño somos nosotros mismos, ¿sí? Hoy puedes ir al médico, nosotros te vamos a orientar qué puedes hacer, te podemos dar un montón de consejos, pero hay un montón de cambios de estilo de vida que los vas a tener que tomar vos
para poder modificar tu vida, tu calidad de sueño y ver todos los beneficios de dormir bien. Genial. Y ahora como para ya irnos hacia la parte social, ¿qué consecuencias tiene en la vida social de una persona la apnea de sueño? Un montón. Imagino. Básicamente todos los trastornos respiratorios del sueño tienen un montón de alteraciones sociales y vos acá lo puedes ver como dos personas con un binomio en esta relación de pareja de cama. Uno, la persona que sufre el trastorno respiratorio del sueño, el ronquido, la apnea, llamarlo como vos tengas ganas, que obviamente va a tener un sueño fraccionado, un sueño de mala calidad, se va a despertar como cansado, agotado, con menos rendimiento productivo desde lo laboral. Sus vínculos afectivos van a estar alterados. Son esas personas que capaz que dan contestaciones medias desmedidas ante respuestas que decís, no era tan grave esto. Y después tenés a la persona o al acompañante que sufre todo este trastorno, que está como ansioso o ansiosa porque ve que el otro duerme mal, está muy nervioso porque no se puede quedar dormido porque el otro hace un montón de ruido, ¿me entendés? Se levanta el otro día como enojado con la otra persona diciendo, culpa tuya, no dormí. Y eso empieza a tener un montón de conflictos en este vínculo de pareja o de personas que comparten la misma habitación. Entonces, después tenés dos personas que duermen mal, dos personas que su estado afectivo o emocional está lábil o está alterado porque tienen los dos ambas alteraciones del sueño. Entonces no puedes esperar que dos personas que tienen su calidad de sueño alterada salga algo bien de esa relación, Sí. ¿me entendés? Porque se van a empezar a pelear por cualquier cosa. Entonces es un problemón el tema de las parejas que alguno tenga un trastorno del sueño. Y es verdad que el ronquido per se es el trastorno del sueño que más molesta a la pareja de cama, porque es lo más ruidoso, es lo más llamativo, es lo que más incomoda al otro. Y sí, totalmente, a mí me pasa con mi pareja, y hay veces que es tanto el ronquido que se despierta él mismo. O sea, no es solamente yo que me despierto, sino que él se asusta, ¿viste? Como que se levanta agitado de su propio ronquido. Es que vos ahí tenés como grandes problemas con el ronquido per se. Nosotros decimos que hay tres grandes problemas. Uno, que ese ruido o esa alteración del flujo que va sufriendo por el mismo ronquido produce una fragmentación del sueño y hace que un montón de etapas del sueño no se cumplan y al no cumplirse hay un montón de alteraciones que se van produciendo, ¿sí? Después, obviamente el problema social que es, por ejemplo, vos que podés estar ahí tipo como todo el tiempo pendiente, moverlo, que respire, de girarlo para que se quede callado y vos puedas dormir y todo el conflicto que les puede generar a ustedes en la esfera afectivo de una pareja. Y moverlo en un sentido muy... Muy literal. Sí, moverlo, iba a Muy decir fuerte. que muy tranqui, ¿no? Sí. Despertate. Despertate. Se va grabando. A medida que va pasando el tiempo, ese movimiento cada vez se va volviendo un poco más Sí, agresivo. más agresivo. Y después puede estar asociado a otras patologías como las apneas del sueño. Y ya cuando se asocia a las apneas del sueño, ya esa persona está sufriendo muchas alteraciones en su salud. Tiene más riesgo cardiovascular, tiene más riesgo de arritmia, de un infarto, tiene más riesgo de un accidente cerebrovascular, tiene mayor daño neurocognitivo, entonces son personas que están más cansadas, tienen más riesgos de tener un accidente de tránsito laboral, empiezan a afectarse la atención, la memoria, su calidad de trabajo. Lo emocional empieza a estar lábil, entonces como lo que te decía anteriormente, empiezan a tener respuestas desmedidas porque están durmiendo mal, empiezan a tener alteraciones del peso porque durante el sueño se regula las hormonas de la saciedad y el apetito, entonces empiezan a tener alteraciones del peso, alteraciones metabólicas, los predisponen a síndromes metabólicos, a diabetes, alteraciones del colesterol, etc. Y más allá de obviamente la recomendación que vos podés dar como otorrinolaringólogo, ¿qué recomendación le das a esa pareja? Además de la médica, digamos, de que obviamente tratamiento, ¿no? Obviamente que el trastorno hay que tratarlo y en sí tienen que llegar a un acuerdo en la pareja. Como te digo, hay trastornos que tienen más compromiso de lo afectivo y eso a veces lo podemos solucionar. Hay un montón de parejas que duermen en habitaciones separadas, ¿sí? Sobre todo las generaciones como más jóvenes se adaptan más a este concepto de poder tener habitaciones o cuartos totalmente separados porque cada uno empieza a valorar su sueño, empieza a valorar los beneficios de dormir bien, entonces no quiere que la otra persona se lo altere, siempre y cuando, yo siempre digo, si esta es una decisión de dormir en cuartos separados, hay que hacer cosas para que lo vincular entre ellos siga estando. Desde otros motivos, hay que motivarlos en otros sentidos.
Y después, obviamente, que trate el problema porque ese problema le está trayendo problemas de salud. Él tiene que entender, la otra persona, que no es solo lo social, sino que eso te está trayendo consecuencias de salud y son consecuencias de salud capaz que graves. Y además creo que el tema del ronquido es algo que mucha gente lo minimiza, como que o hasta se ríe, que es verdad, te puede resultar gracioso determinado ruido del ronquido, pero es algo grave a corto y largo plazo para esa persona. Lo que pasa que si nos ponemos como a evaluar un poco la historia de esto, vemos que hace un montón de tiempo el ronquido era bien jocoso. Era el amigo que ronca, yo no comparto habitación con vos, y eran un montón de chistes relacionados con eso. Y hoy actualmente estamos viendo que las personas empiezan a valorar mucho más el sueño, entonces dicen, che, escúchame, vos roncás, hacete ver, fíjate, eso no es normal. Entonces también como sociedad hemos ido cambiando, hemos ido dándole importancia a esto de dormir bien y dormir con calidad y ver todos sus beneficios. Te juro que cuando ni bien salga voy a ir a mi pareja y le voy a decir, te pido por favor que escuches esto. Y después la cirugía, ¿cuándo se recomienda que una persona se opere por los ronquidos? Primero entender que hoy existe un montón de tratamientos para el ronquido, ¿sí? La cirugía es una opción y también hay que entender que la cirugía no es para todos, es para un grupo de pacientes que está seleccionado, ¿sí? Nosotros las cirugías las dividimos como una cosa esquemática para que los podamos entender en cirugías para resolver el ronquido y las apneas del sueño, que van a ser para un grupo de pacientes, y a veces son cirugías de adaptación para que el paciente se pueda adherir a otro tipo de tratamientos, por ejemplo un CPAP, ¿sí? Entonces, no es que todos los pacientes que roncan y tienen apneas se resuelve de una forma quirúrgica, ¿sí? Hay que tener una evaluación muy puntual de la vía aérea. Lo que nosotros básicamente hacemos es hacer una valoración dinámica de la vía aérea durante el sueño. Hay un estudio que se llama somnoendoscopía o endoscopía de sueño, que a los pacientes los ponemos a roncar con una sedación en el quirófano y cuando podemos simular un sueño lo más fisiológicamente posible, evaluamos a través de una cámara qué pasa con la dinámica de la garganta. En base a lo que nosotros vemos ahí, decimos, mira, vos sos candidato a una cirugía, vos sos candidato a un tratamiento odontológico, vos sos candidato a terapia miofuncional, vos sos candidato a una terapia de presión positiva, o capaz que solo con cambios de hábito podemos mejorar un montón esto. Bien. Y ahora como para ir cerrando, ¿qué mensaje te gustaría transmitir a vos, a las personas que están afectadas? Tanto a la persona que ronca, como obviamente la persona que padece el ronquido de otra persona. En realidad me gustaría que entiendan que se están perdiendo la posibilidad de vivir una vida plena, que se están perdiendo la posibilidad de disfrutar su vida despierto de una mejor calidad, que haga una reflexión que nosotros vamos a pasar un tercio de nuestra vida durmiendo. Si un tercio de nuestra vida vamos a pasar durmiendo, tiene que ser de buena calidad, para que los 2 tercios que vamos a estar en vigilia, despierto y con nuestra vida social, la podemos disfrutar en todo sentido. Bueno, Sebas, muchísimas gracias. Dale, José. Gracias por venir hoy y súper interesante todo, así que te agradecemos. Muchísimas gracias, José.